Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę glistnik jaskółcze ziele. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Glistnik jaskółcze ziele, gatunek byliny z rodziny makowatych. Jedyny przedstawiciel monotypowego rodzaju glistnik. Jest rozpowszechniony w strefie klimatu umiarkowanego w Eurazji, poza tym zawleczony został także na inne kontynenty. W Polsce jest pospolity na całym obszarze. Roślina ma długą tradycję zastosowań leczniczych, sięgającą starożytności. Glistnik jaskółcze ziele to roślina wieloletnia, osiągająca do metra wysokości. Ma mocno rozgałęzioną i owłosioną łodygę. Zarówno łodyga, jak i korzeń jaskółczego ziela, po uszkodzeniu wydzielają pomarańczowy sok, który ma zastosowanie lecznicze. Z początkiem maja, w kątach liści pojawiają się pojedyncze kwiaty glistnika o intensywnie żółtej barwie, zebrane w luźne grona. Są delikatne i wrażliwe, zamykają się w pochmurne dni, osłaniając od deszczu. Glistnik jest mało wymagający, odporny na szkodniki oraz choroby i może rosnąć właściwie wszędzie. Preferuje jednak stanowiska półcieniste lub cieniste, a gleby wilgotne, lecz nie podmokłe, żyzne, próchnicze, bogate w azot i wapń. Należy jednak ostrożnie dobierać stanowisko uprawy glistnika w ogrodzie, ponieważ, ze względu na rozłożysty korzeń i bardzo rozległe kłącza, mechaniczne usunięcie roślin nie należy do łatwych. Bylina jest znana ze swoich właściwości leczniczych. Zawarty w roślinie sok to naturalny środek zwalczający kurzajki, brodawki i łuszczyce. Wyciąg z glistnika wchodził także w skład preparatów znieczulających, wspomagających gojenie ran i odkażających. Glistnik ma również działanie przeciwbólowe.